Олимп ойыннарында сыйыхтығ орынға турысхан чир-суғҷыбыс Карамчаковтың адынаң пастағы турнирге тиксі Сибирьдең 210 кӱресчі чыылысхан. Анзы тиктең нимес, Сергей Захарович тиксі телекейге саблан парған. Аннаңар даа хыйға салғанда ла Асхыстағы аның адынаң спорт ӧргезінзер хығыртығ алған прай кӱресчілер кил парғаннар. Хакасия, Аскиз самый центрде пол парча. Я, Кемероводаң чағын, Тувадаң килерге чағын, ам сағын одырчам, казахтар килерге чағын пол пар, киргизтерге чағын пол пар, монголлар, может, килерлер. Иди пол пар. Самое главное, что чон Сергей Карамчаковты чахсы таныпча. Аннаңар аның имезінің ӱчӱн кӧбізі килчелер. Мин сағынчам, мынаң мындар пу турнир чахсы ла ӧзіп одырзын. Мындағ оңдайнаң Асхыс чирі саблығ кӱресчілерні ӧскіреріне наа тыныс кирче. Пала саны кӧптелчеткенде, аалдағы спорт, ол санда олаңай кӱрес ідӧк тиліпче. Ағаа хоза хазна программалары тоғынып, школалардаң ас парзалар азылчалар. Прай пу читіглерге тӧстеніп, тренерлерге амды наа ӧсчеткен тӧлні хазых чуртасха паза кӱреске тартып аларға ла киректелче. Ол сидік тоғыста тізең, чахсы кӧзідімнер парлар. Тренер отрабатывать итче. Ол семнеге, ол асхынахча пір приём пір кӱнде. Неке ӱс-тӧрт приём пір кӱнде кӧс. Ну ладно, давай. Анза апарчам. Кӧспесем, анза, Сергей, хайди ди, туспинчазың, кӱрестең пілчең. А мин че прай пілбин сағынчам. Сергей Захарович изен хазых полған полза, пӱӱл ағаа 55 час толарҷых. Аннаңар Асхыс аймааның спорт комитеті орындағы музейнең ағаа чарылған кӧзідіг тимнебізерге чӧптес салған. Аның пастағы чардығы марығға килген аалҷыларға чарылған. Ӱс хати Олимп ойын чемпион килген Александр Александрович Карелин, ол теел, что сынында вот, хайди тигі, что хола медаль Сергей Захаровичтің, что да тӧӧй, что сынында ол Сеулдың олимпиаданың медаль. Ну, что хайди тигі, что кӧні чоохтаза, что олар копия ниместер, что прай оригиналлар. Кӧзідігнің ікінҷі чардығын музейнің тоғынҷылары аның тӧреен кӱніне чарыдарлар. Оларның чыындызында саблығ кӱресчінің сомнары, пасха даа сыйыхтары паза спортнаң айғасхан кип-азахтары хайралчалар. Мындағ оңдайнаң пӱӱнгі пайрам пу марығнаң на тоозылбас.